zauclou Ravguangc rui raloumei lat kaguayna hei. Zauc zauclou mbaanv khou bammei guayna hei. Rapture ganv kiu guang puni the. Ravguangc lat maanzak mak guang puni the. Ravguangc lat kalai mak ge. O, zauzianloumei ganv hei, luaipui nunc kiu ni ngam mak puni. Chamdat la tu zianmei, chamdat makmei thiu le, zauclou kaganv hei luai guang the. Mbaanv zingmei guang mak khou, ning ngam mak ryanramei khou rui, kaipouc latpiuna lungmei guay, tingsaeng ringmei la puni. Kakum kaganv luaimei maansei rui na, tei ta ngam mak ge. Nang rui ni makmei ganv khou kaipouc guang puni the. Latpiuna kataanv taanv tho. Nang taanv theilayna latzan sw puni. Gaymei Ravguangc la rian e. O, zauzianloumei ganv hei, luaipui nunc kiu ni ngam mak puni. Chamdat la tu zianmei, chamdat makmei thiu le, zauclou kaganv hei luai guang the. Mbaanv zingmei guang mak khou, ning ngam mak ryanramei khou rui, kaipouc latpiuna lungmei guay, tingsaeng ringmei la puni. Zauclou latzan tingmik khou, tabui daw ni cho. Thouna rui sini nang ta, khalou ngam mak ge. Zianmei guay talou duna, kadilou khang mak ge zianmei nang ta. Mi dui rui ntang puni. O, zauzianloumei ganv hei, luaipui nunc kiu ni ngam mak puni. Chamdat la tu zianmei, chamdat makmei thiu le, zauclou kaganv hei luai guang the. Mbaanv zingmei guang mak khou, ning ngam mak ryanramei khou rui, kaipouc latpiuna lungmei guay, tingsaeng ringmei la puni. Kaipouc latpiuna lungmei guay, tingsaeng ringmei la puni. Khrista zanc khou ruina mi tuang online ministry ta ningthukna zaucna bam gaymei meic guayna khou, kaipouc Ravguangc tuang suaihiam bu rui tiiloumei sw kandiu. Kumna sai tuang tingmik hei mi tuang ministry ta machuangloumei swna Aram Kaimei Baptist Church tuang Sunday School za nunc guay ruina lu kaimei tuang lu suanlou kamei khang ta thuanc ku e. Kaniw guay tuang lu rui kum sa e. Kakum kaganv hei zauc pwkhou rapture tingmik hei ana the. Lunghlaic mak ge the, zauzian ganv hei ri pwkhou ning ngam mak puni. Kabah gaymei, khwan gaymei swlou kamei maansei guayna khou Kaipouc Ravguangc rui na mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Kumna sai tuang tingmik hei, ai meic guayna khou duina kathay nchamlou nimei hei, meic kuam mak ge thei mu maansei guay akum puni cho ni. Tuang lam khou duina kumna kathay nchamlou ni e. Kumna aniu tuang text khang swna ai rui meic gayna khou pa palou nimei hei Matthew 3 tuang 12 na tei kumna palou ni e. Mi hei 4 khou tei rui na aniu guay pa key bam khang the. Kummei tiki ai rui zauclou nimei thu verse 12 na tei kumna palou ni e. Kabaanc khou nzamh sin e, kagung guay tei laudih bam khou rui hun ganv puni, katak guay tei samh khou phungc guang puni. Kagung tei amit dat makmei mei khou ntei puni e. Mi tuang passage hei aniu zaumei ganv khou John the Baptist na Judea tuang tazik ram khou gaychamv dinc dauh guangmei ganv khou ni kamei kum salou tuang e, Ravguangc tuang guangcdic hei ana the. Twna kamei rui gaychamv dinc guangmei ganv khou lwmloumei nunc guay tei kamei rui dui luplou kan the, kapu kanac mak thaymei zanc khou. Kumna atang khou guang dimei maansei thu akhang suang ngammei ningtingmei pu khat guang dat puni. Kumna kamei guang makpui khou nangniw lunghlaic la tho. Lunghlaic mak ki thei, kamei guangmei ganv khou thu kabaanc khou nzamh nai e. Laudih bam khou aniu guay rui thay e. Nap gung le nap taklou kariu lana katak ta tei la khang hun thaumei ganv khou kagung guay tei tei tho, mit ta makmei tuang mei kuam khou ntei puni the. Ta mi hei John the Baptist na dinc paloumei tuang gaychamv pang khou tei sei hei aniu ni meic gayna kum zauc nchamlou khou tuang the. Thowkumhmei sei hei meic kuam hei nai chang dei, meic kuam nai bam khou lak e ta, twmei tuang lwmsimei azuh peyna naina bam e. Kummei tiki mi tei aniu meic kuam nai e mak ge twmei nang thay ni the thu, Luk 16 tuang 19 khou rui tam 11 ta pa key the. Lungcgaymeipu le Lazarus tuang pary khou tei aniu guay thay the. Lungcgaymeipu rui na mi tuang mbaanv kandih khou hei kaning katha swna tuni zang ni ta nimei tuang lungc nimei tuang panty khou lungclou lana, kamei thei kadatmei ganv khou tabui khou bam khou mo, Lazarus kamei rui na asu su chabut thut thu lana, tu khang zang khang mana ryanramei tuang panty khou lungclou bam pu tei, tabui ganv khou, tabui bam khou nganvlou dat kam bo. Kanei tuang nganvloumei tuang bam tei zaumei ganv khou, o, tingkauh meic kuam nai ding e ni twmei hei mi khou tei aniu how e tuang e. Kumna zaeng khou sa hei, meic kuam hei tabui cho twmei khou reymei aniu zauc khou, meic kuam twmei hei Hebrew lat khou zauc e thei, Sheol twna sa e. Mi kakaba thu, meic how tak makmei tuang bam, taruai twmei tuang kaba e twna sa e, Sheol twna samei Hebrew lat khou, meic kuam ti hei. Heikumna na Gehenna tw di sa e, mi kiu thu tabui cho tei a place of torment twna sa e. Rai riumei tuang bam twmei tuang lakang e twna sa e, mi Gehenna samei hei. Kumna mi Deuteronomy tam 23 tuang 22 khou rui na, pakai ta how puni, Second Samuel chapter 22 verse 6, Job 11 tuang 8 hei guay khou zauc e thei, passage guay tei aniu how puni, kum how e. Kumna Greek lat khou rui na mi ti hei kum sa cho tei Hades ni sa e. Mi kaba thu tabui cho tei kaniw Greekmei tuang ravzanc, unseen, how makmei twmei tuang zanc khou rui na, mi hei phuak bammei tuang zanc e twna sa e. Meic kuam ti hei Sheol twna sa e, ramh tei Gehenna twna sa e Hebrew khou, ramh tei Greek khou rui na Hades. Mi hei kaba khatna de, kumna mi tuang sa bammei tu meic kuam ta mi hei sa tuang e, ni guay how e. Mark 10 tuang 28 khou zauc e thei, zeizan pumc tana swluai ngammei ta ping riu twna sa e, tiki pum le bumaengh ta meic kuam khou Hades khou swluai ngammeipu ta ping o. Kumzamei tuang passage guay zaumei ganv meic kuam hei tabui cho tw e thei, zingmei tuang bam, taruai, rai riumei tuang bam twmei tuang, mi tuang Greek le Hebrewmei tuang lat khou zaumei ganv khou aniu meic kuam ti how e. Kumna meic kuam hei thow khang kasiamhlou tuang cho tw e thei mi specific particulars na mi meic kuam hei kasiamhloumei tuang aniu how e. Mi khou tabui khang cho tw e thei, lwmlou makmei nunc khang mi kasiamhlou tuang de, lwmloumei nunc guay meic kuam hei kasiamhlou tu ramei twna sa e. Mi hei lwmlou makmei nunc khang de, Seitaan khatni katuang baanchara guay khang kasiamhlou tuang e twna sa e. Aniu lwmloumei guay khang ramei mei Seitaan le katuang baanchara nunc khang meic kuam hei kasiamhlou tuang e. Mi tuang proof kiu tabui cho tw e thei Matthew 24 tuang, sorry, Matthew 25 tuang 41 khou zauc e thei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu guay ti rapture khou phungc ku lana, aniu guay le tingkum 7 tang tribulation tang khou mi tuang mbaanv kandih khou second coming of Christ kai datmei ganv khou tei, millennium gut nimei hu khou ziu le lauziu ta kapahmei ganv khou tei, meic kuam hei thow khang kasiamhloumei tuang cho twmei tuang proof kummei khou ti nai e ti tuang e. Khoutei kum sa e, Poubauhmei Jisu Khrista rui na ziu le lauziu tuang judgment of sheep and goat judgment, Lauziu nunc guay tei rui na millennium gut puni, ziu nunc guay tei rui na gut mak puni. Kaniw guay mei tei taruai khou kaniw mei kuam khou tanmei nunc the. Kumna mi tuang context khou zaumei ganv khou, mei kuammei thow khang kasiamhlou tuang cho tei taw sa kamei kumna, Poubauhmei Jisu Khrista rui sa e, siangloumei nunc, akhou rui duna tat pat kan o twna sa e. Mi latzan swmei ganv khou ziu nunc ta the kamei rui, ravsic le katuang baanchara nunc khang chamdaloumei tingsaengmei kuam thangc tei tat tho twna sa e. Ziu le lauziu tuang latzan swmei ganv khou mi tuang lakang hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kauc pat kamei tuang proof hei asei hei, mei kuammei thow khang kasiamhlou tuang cho tw thei, Seitaan khatni katuang baanchara nunc khang kasiamhlou tuang e twmei kiu, Poubauhmei Jisu Khrista rui sa pat kamei tuang lakang khang anyway how e tw tuang e. Nkhamhpui nunc, ziu le lauziu tuang latzan swmei ganv khou, nang khang kasiamhlou tuang ramei, aniu lwmloumei khang kasiamhlou tuang ramei twmei Poubauhmei Jisu Khrista tuang lakang tei mi aniu meic gayna how e tw tuang the. Ravsic khatni katuang baanchara nunc khang kasiamhloumei bam, chamdaloumei bam hei tei tat kan tho, tingsaengmei kuam khou tei tat kan tho twna sa patmei kabah tuang mi tuang mei kuammei nang ai aniu lwmloumei khang ram mak ge. Seitaan khang, meic simei nunc khang mi tuang mei kuammei kasiamhlou tuang e twmei aniu guay how e. Aniu hei mei kuam gut e tho, nang khang kasiamhlou makmei tuang bam khou tei aniu tatmei tuang ta pan the tw tuang e. Nang khang kasiamhlou makmei tuang bam khou tat aniu meic zakmei ta pan e. For example, aniu sa hei nang ta now suatmei kai khou aniu ta kawlou mak ge tei aniu guang dungc bammei ganv khou nang ta gum puni bo. Aniu ta kawlou makmei tuang bam khou, aniu khang kasiamhlou makmei tuang bam khou aniu guang dungc bammei ganv khou mpeyna zakmei tuang e. Kumna nang ai sei meic zak nimei kiu, nang mei kuam keymei ganv khou mei kuammei nang khang kasiamhlou tu ramei, mei ki nang mi tuang bam khou guang dungc bammei ganv khou nang hei meic zakmei phang puni e. Nang khang kasiamhloumei tuang bam mei ki nang guang dungc bam timei zaeng khou rui aniu meic zakmei laa tow puni e tw tuang e. Kumna Seitaan le katuang baanchara nunc khang kasiamhloumei tuang bam khou tei aniu guang dungc nina ramei tw tuang e, nzianmei nunc guay. Kumna kathumhmei khou rui na, mei kuam hei tabui tuang bam e twna sa bo. Bible khou zauc e tei mei kuam hei the future abode of the wicked twna sa e. Meic simei nunc, Rav ta thay makmei nunc guay nthei thangc bamlou nimei tuang, lungclou nimei tuang bam e twmei hei Psalm 9 tuang 17 khou zauc e tei aniu guay how puni. Nthei thangc meic simei, Rav ta thay makmei nunc lungc nimei bam e tw sa e. Meic simei nunc, Rav ta thay makmei nunc guay nthei thangc lungclou nimei tuang bam e twmei Psalm khou how e. Mei kuammei tabui tuang bam cho tw thei unquenchable fire tw sa e. Amit dat zat makmei tuang mei, chuang bammei tuang bam the twmei hei Matthew 3 tuang 12 khou zauc tei how puni. Kum sa e, aniu tuang text heimei tei kabaanc khou nzamh tei silana laudi bam khou napgung naptak ta kapa puni, kapa puni, kapa puni the. Kagung guay tei tingsaengzaeng amit dat makmei mei kuam khou tei ntei puni the. Unquenchable fires. Amit dat makmei tuang mei khou tei napgung guay tei ntei puni the. Mei kuammei tabui cho tw thei meic simei nunc hu thangc lungc nimei tuang bam e, amit dat makmei tuang mei bam e twmei thay e. Hei tang rui kathumhmei khou rui, it will be a place of memory and remorse tw sa e. Mi hei ningtowmei bam, simei talou kamei nunc ryanrana lungcmei tuang bam e. Aniu guay mi khou how puni. Mi khou tabui cho tw thei mi ningtowmei tuang bam e twna samei khou tabui cho tw thei, Luk 16 tuang 19 le tam 11 pa key thei, kalat ta sa kamei lungc gaymeipu, mi tuang ganv mbaanv kandih lungc bammei tuang ganv khou, kamei rui ta nimei sw nimei tuang ganv swna, theic keymei ganv khou, kamei tabui dam bam khang talou bam bo. Kamei mei kuam khou taloumei ganv khou, oho, lungc gaymeipu rui ning patmei hei, Lazarus mi tuang mbaanv kandih khou ryanrana tu khang zang khang makna, lungc gaymeipu tu kathowloumei ta howna tu bammei tei, ai mi khou tei talou ding e tei tu, ai mi tuang mei kuam khou guang dungc bamlou ni tuang khwan ding e ni. A place of memory. Nang ningtowmei tuang bam sw puni e tw sa e. Kahu nunc nang simei tuang panty lungclou kamei tei ta nang lungning khou tina remind swlou damei. Remembers ni. A place of memory. Nang ning pat damei tuang ganv sw puni the tw sa e mei kuam hei. Aniu lu khou rui swan e. Ai kandih khou gin bam khou hei, aram ningting tak rui sa ngam thui lak e. Kacha kapu kai tei srin e, mi guay rui abumaengh tiring ngam puni cho? O mi hei rui na ri ai kandih khou kin bammei dau tei, ai kandih khou lung bammei dau tei, aram ningting tak, atuang lung gay ching kiu, kacha kaphut, salan guay tei sa ngam mak biu, nai kan ding e. Kacha kaphut tei sarin e, akhang ai lungctowlou kamei tei. Mi guay tei rui abumaengc tei ni ngam puni ni tei ai lung bam tuang khwan ding e. Kummei tiki abumaengc tei ni ngam mak ding the ni tei. Meic kuang khou kamei rui na, guloumei ganv khou, kandih khou lungclou kamei tei kamei ningtowmei tuang bam. A place of memory. Nang tuang memory tei, gaymei tuang memory tei ram the tiki simei tei nang gayna talou khammei tei gayna tuang ni tuang memory nang ning patmei tuang bam sw puni e sa e meic kuang hei. Hei tang khou rui na, it will be a place of thirst twna sa e, nang tarimei bam, dui tarimei tuang bam the twna sa e meic kuang hei. Mi khou tei aniu taw sa kamei khou tei nai the, Luk 16 tuang 24 khou. He Lazarus le, nuh thei nang baanc tuan khou dui katinna rou lana, aba lei khou tizu keylou o, sumei rui ai ngam mak khe. Lungc gaymei pu tei, taw tu meic kuang khou mei kadakna bam the. Lazarus tu Abraham tuang bam khou nungaina dungc bammei ganv khou, lungc gaymei pu twna Abraham khou request sw tuang the. Lazarus tei kabaanc tuan khou dui katinna rou lana aba lei khou tizu keylou o, ai sumei rui ngam mak khe. Meic kuang khou mei ryanrana khang bam tuang the. Kumzaeng meic kuang hei a place of thirst, dui tarimei tuang bam the na mi khou rui how e. Panguhmei khou rui na a place of second death twna sa e. Meic kuang hei tabui cho tw thei, theicluan kaneimei tuang bam e twna sa e. Mi kiu Revelation 20 tuang 11 le 15 khou zauc de how puni. Khamhmei tuang latzan, white throne judgment ganv khou mi hei sw nimei tuang ganv e. Lat bam e. Ringhmei lairik bu khou kazanc hylou makmei guay tei meic kuang khou pheylou puni. Kumna mi tei theicluan kaneimei twna sa e. Mi kiu thu aniu bumaengh pumc khou ni thei, hapchangc pumc khou ni thei. Hapchangc pumc khou thu aniu meic guay ni thei pun de. Kummei tei bumaengh pumc khou thu Jisu Khrista khou lwmlou thei twmei na. Kummei tiki meic kuang khou gutmei nunc guay tei thu theicluan kaneimei the tuang e. Kandih khou lungc bam khou hapchangc pumc ni thei la kan. Taw hei, nkhamhmei tuang thei tamei tang ni aniu bumaengh pumcmei thei dat la kan. Kum timei zaeng meic kuang hei theicluan kaneimei lungcloumei tuang bam e tw samei tuang the. Kummei zaeng khou rui sa e, nzianmei nunc guay khou, meic kuang hei tabui cho tw thei, salou nimei thu, meic simei nunc lungc nimei tuang bam de. Meic kuang hei nang aniu khang kasiamhloumei tuang bam ramh e tw tuang e. Meic simei nunc khang de, Sam 90 tuang 17 khou zauc e thei, meic kuang hei amit dat makmei tuang mei bam e. Matthew 3 tuang 12 khou how e. Thei dat makmei nthan ding khou ryanra pui huaymei tuang bam e tw sa e meic kuang hei. Mark 9 tuang 44 khou zauc e thei, sumei rui dui tarimei tuang bam e, ntaw ni guay how kan the, Luk 16 tuang 24 khou. Hei tang khou zingmei, nei khaeng diang krik riakna, ryanrana lungcmei tuang bam e, Matthew 8 tuang 12 khou how e. Kummei zaeng khou rui na, kandih khou nang sei hei nang ta tarou twmei chang tat mak khou rui, tingkauh thangc nang tariu twmei chang tat puni the tw tuang e. Tingkauh thangc nang tariu twmei chang aniu tat puni the. Kalam thu nang sei kandih khou lungcna bammei ganv khou, nang ta tarou, mei tuang taanc de, mei tuang sw de, mei chang tei tarou de twmei tat mak khou rui, tingkauh thangc nang tariu twmei tuang chang khou nang tat la sei hei meic kuang khou, thei dat makmei tuang than khou, dui tarimei rui padik lana, nang hei ryanra puni the tw tuang e. Kummei zaeng rui meic kuang hei sure de, karuh khou lat bam aniu pak kei kamei guay khou zauc e thei, meic kuang hei nai di de. Aniu howna howna sa e, chuna chuna, aniu tuang panty kheiliak, ram tei aniu tuang lulung, hei guay hei kalai mana bam e thei, aniu tatzihmei tuang bam meic kuang hei tei tat puni the tw tuang e. Meic kuang hei nai e. Nang naina naina, thayna thayna nang sei, nang tuang panty kheiliak khou nang sei hei kuaklou ma. Hei tang khou zauczi kalakmei, mamamei, liankimei, agam agammei, ntha bou lamei, tuzang bammei tuang panty khou nang lungc lana, lungc gaymei pu rui mei tuang baanv kandih khou lungc bammei dau, mei tuang baanv kandih khou ram ningtow makna lungc kanmei tei, nang meic kuang keymei ganv khou nang ni ningtow dat puni tw tuang e. O, ai, mei tuang kandih lungc bam ganv khou apui rui na, apu rui na, atuang pastor rui, achai bungc guay rui, apu achai guay rui, ata kum rui de, tuzang ba rui de, simei tuang taanv taanv rui de twna salou bammei tei, ai mi ganv khou tei pilou tuang ding e the mu, ntaw ai meic kuang khou hei, hei di ryanra lak bammei tuang khwan ding e ni, nang ai ne, lungc gaymei pu tei kum, nang meic kuang gutmei ganv khou a place of memory, nang ni mi guay tei ningtow dat puni e tw tuang e. Kum zaeng mei tuang tei ningtow dat mak khang, asei hei tingkauh thangc tei lam baanv thayna lungc khou tu ti thu, aniu tuang kheiliak kalaimei tei, nang khat le khat ta nzianmei tei, nang lungning gaymei tei, kuaklou thaymei tei, khat le khat ta nzianmei tei, simei tuang lwm panty lulung guay aniu ganv patna lungc e thei, taw kaniw aniu nzianmei nunc guay lu suan kamei kum, Mi tuang mbaanv kandih hei zaucmei ganv khou rapture tingmik hei na the. Mi khou hei nang lunghlaihlou lou mak ge thei, zauzian ganv hei tuanmei ganv khou aniu zangsimei sw puni the, aniu kap puni the. Nang thei tang regret sw bam de rui na mei kuang khou nang thei ta makmei tuang nthan ding ma tei, nang balei pat lana, thei ni ke thei nuh mak tuang ram ryanra de, ryanra tow mak khang. Asei, aniu mei tuang mbaanv kandih lungc bammei tuang ganv khou, aniu thei thangc lungc nimei tuang kai khang tei sei mei twn rui kasiam khou tuang the. Kumzaeng mei kuam nai e. Kumzaeng asei hei mei kuam nai e twmei thay sini asei maansei guay rui aniu tumba zang bana bammei, ta nimei tuang, sw nimei tuang, kuakloumei mak khat le khat ta how mu kalana bammei hei, mei kuam mak ge ti ta takum puni sw ni, atuang lungning khou question patmei ta sei mei guayna khou nthanloumei tuang e. Mei kuam hei nai e twmei thay e, mei kuam hei tabui tuang bam cho twmei thay e. Thayna thayna nang sei nang tuang panty, apanty kalai bam mak ge thu, mei kuam hei asei hei nai e twmei thay se. Aniu mi tuang panty khou lungc bammei thu, mei kuam hei mak tuang khwan ding ti thu, aniu mi tuang mbaanv kandih tuang lulung hei Sodom le Gomorrah khang suang sini sigiangmei tuang panty khou lungc bammei tuang khwan e, hei khou nchakloumei nai e. Kumzaeng khwan zianmei nunc guay, mei kuam hei nai e. Nang ai asei kaganv rimei khou aniu tuang lungning hei kalailou mak ge thei, aniu lungczihmei tuang bam khou tei tingsaengzaeng aniu lungc puni the. Meic guayna khou kumna kadihlou ni e. Kumzaeng khou sei hei, Matthew 7 tuang 21 khou samei kumna, ata Poubauhmei, Poubauhmei twmei kawmei kathuic tei tingkauh guangcdic khou gut rap ni tu rap e tw sa e. Tiki tingkauh thangc bammei Apu rui ningmei khou tatmei nunc guay tei gut khang de. Asei nang ai aniu Christian the twna, Poubauhmei, Poubauhmei aniu kauna bam e, taanna bam e. Nang tuang panty kheiliak, nang tuang tak tuk tak zang, nang tuang lulung tei nang Ravguangc rui chwnmei khou ta bam dei, Pu rui chwnmei khou aniu taanna bam dei, lungcna bam dei. Nang sei Matthew sa kumna Poubauhmei, Poubauhmei twna kawmei kathuic tei tingkauh guangcdic guang bammei tu ramei, kapu rui chwnmei khou tei lungmei, tatmei, tatmei samei nunc guay twna mi tuang tingkauh guangcdic ki guang khang e. Kumzaeng khou rui aniu ni Poubauhmei, Poubauhmei twna kauna mei kuang khou tatmei sw ni khou tw tuang the. Poubauhmei, Poubauhmei twna kauna aniu tingkauh tan chumei kiu sw khou, tiki Pu Ravguangc rui ningmei tei ta lana kamei rui kahawmei tuang bam khou tei, katuang tingkauh khou tei aniu mi tuang guangcdic khou tei guang lamei nunc sw khou twmei hei meic guayna khou kariakloumei tuang the. Kumzaeng khou tingkauh hei aniu meic guayna ku lana sei mei kuam ta amuhlou lana neihla zaeng gaymei tuang panty khou lung khang mei kuam nai e twmei nang asei ai ningtowna bammei the. Aniu mei tuang tingkauh khou tei lungctow puni tuang e. Nikmei nang sei nang mei kuam mak ge tw bammei tei thu, nang suai makna mei tuang mei kuam tei nang gu lungc pun the ti tuang e. Tiki azang sei mei kuam nai ding e ni, mei kuam hei lwmloumei khang na mei kummei tiki Seitaan khatni katuang baanchara nunc simei simei nunc guay kasiamhloumei tuang bam ding e. Nang lungning alungning khou thay the. Nang ai asei mi khou tei duang ngam puni ti tuang e. Kumzaeng khou rui mei kuam hei mak ka ti tu akum puni sw ni twmei meic lungning khou naimei tei asei mei kuam nai bam se aniu tuang panty lulung, aniu tuang kheiliak guay hei kum bammei tei thu, mei kuam mak ka ti thu tabui tuang panty khou lungclou puni sw ni. Mei kuam mak ge twmei tuang lulung khou lung rui khou mei kuam nai bam de. Hu thangc aniu tingsaengzaeng ryanrana Ravguangc ta thaymei tei lungclou nimei tuang bam kiu mei kuam e twmei aniu meic guayna hei kabah thaymei sw khou twmei kariaklou nimei tuang the. Chuloumei guayna lu khou mei kuam nai e twmei tei kabah thayna lungmei nunc sw kaniw tho. Amen.